Croeso cynnes chi bod yma yn enw yr adrodd Iesu Grist. Dymuniad ni bod Duw yn cyfarfod ni bod yma wrth i ni addoli gyda'n gilydd. Chi'n gweld mae Emyr yn arwen ni, a ni'n dymuno bydd Duw wedi ddiffydd di Emyr wrth i ti arwen ni'n Oedfa ac agor y gair i ni. Mae yna nifer o gweddiadau sy'n bod ar y sgrin yn barod. Cofiwch dydd Sadwrn nesaf, mae cwrdd aelodau am 3 o'r gloch prynawn yn Harriet Street yn yr adeilad yn Caerdydd. Dylech chi wedi derbyn e-bost os chi'n aelod os newch chi ymateb gyda enwebiadau cyn diwedd y prynhawn fory os yn bosib, please. Os newch chi ymateb i'r e-bost chi wedi derbyn, Oedden ni'n gwerthfawrogi yn fawr. Felly cofiwch am hynny erbyn pnawn fory, a wedyn y cyfarfod aelodau i Sadwrn am 3 yn Caerdydd. Ac yna, cwrdd fel arfer am 7:45 ar Zoom wrthos yma. Cofiwch am hynny. Plan y sgwrs o'r Mercher ac yna clybiau plant gwahanol wedi Gwener ar-lein. Cofiwch am y gweithgareddau hynny. A wedyn heno, am 5 o'r gloch, fydd Emyr yn arwen eto os diwedd. Newn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni yn cyflwyno'n hunain i ti. Y Duw byw, y Duw tragwyddol. Y Duw sydd nawr ar ei orsedd, sy'n arglwydd y lluoedd. Ni'n diolch ti bod ni'n cael dod o'r flaen di, i lladdoli di, yn enw ac yn heifiant yr adrodd Iesu Grist. Ni'n gweddio dyfendith di arno ni nawr, wrth i ni daddoli di. Ni'n gweddio bydde pethau falle ni yn gwneud mor aml fel habit bod ti'n atgoffa ni o'r gwirionedd sydd yn yr hyn yn i ni ganu, yn i glywed, yn i weddio, yn i ddarllen ac arglwydd. Bydde ti yn gogoneddu denw trwy'r oedfa ac yn bendithio ni fel dy bobl di. Arglwydd ni di dynnu ni yn agos at ti. A bod ni'n ymwybodol o ti yn tynnu'n agos at ni. Ni'n diolch ti bod yma mae Duw gras wyt ti. Yn gweddio bydde ti yn arllwys dy ras allan arno ni. Trwy'r waith yr ysbryd lan. Yn cofio am hynny, yn arbennig sydd ddim yn gallu bod gyda ni, sy'n dymuno bod rhai gyda Covid eraill am resymau eraill arglwydd i'n gweddio. Ydy bendithio ni fel eglwys, gwneud ni'n debycach yr adrodd Iesu Grist, a gwneud ni'n bobl sydd yn ei garu fe, yn gwneud dim byd arall. A ni'n gofyn hyn mwy dogoniad ti. Amen. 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 Diolch Rodri. Rodri yn gweddio fyna am ras Duw a dymuniad neu brofi gras Duw'n cael ei arllwys arno ni, gras, y gair yma sydd mor werthfawr i ni. Cariad anheiddiannol Duw. Gras, ni'n canu amdano fe'n aml iawn. A mae'r emyn gyntaf i ni'n mynd i ganu yn gilydd yn sôn am y gras hwnnw. Byddwn ni'n dod nôl at hyn dro ar ôl tro yn yr Oedfa'r Bore yma. 28 yn y llyfr ni'n mynd i ganu. Pa fodd dechreuaf foliannu'r Iesu mawr? Ol rheinio'i ras ni fedwaf, mae'n llenwi nef a llawr. Anfeidrol ydyw'r ceidwad a'i holl drysorau'n llawn. Di derbyn yw ei gariad, di fesur yw ei dawn. I ni ddim yn gallu deall na dweud yn llawn am ras Duw. Ond ni'n mynd i drial
wneud ychydig bach trwy ganu gyda'n gilydd. Felly, nhw'n ni sefyll, ond plis cadwch eich masgu ymlaen wrth i ni ganu. Ni'n mynd i barhau bore yma i edrych ar ddameg gyda'n gilydd. Ni wedi bod yn edrych ar ddamhegion yr arglwydd Iesu. I ni ar hyn o bryd yn edrych ar ddamhegion sy'n ymwneud efo'r bywyd Cristnogol. Pethau sydd bod yn wir amdano ni fel pobl Dduw. Ac y gair allweddol, fi wedi siarad amdano fe, ni wedi canu amdano fe, y gair allweddol bore yma yw gras. Ni'n bobl sydd wedi profi gras, ac felly fe ddylsyn ni fod yn bobl graslon. Ni'n mynd i droi at Mathew pennod 20. Mathew pennod 20, a darllen adnodau 1 i 16 gyda'n gilydd. Mathew 20, dechrau yn yr adnod gyntaf. Dyma'r ein Duw ni. Y mae teyrnas nefoedd yn debyg i berchen tŷ a aeth allan gyda'r bore bach i gyflogi gweithwyr i'w wynllan. Cytunodd â'r gweithwyr am dal o 1 darn arian y dydd ac anfonodd hwy i'w wynllan. Aeth allan eilwaith tua 9 o'r gloch y bore a gwelodd eraill yn sefyll yn segur yn y farchnad. Dwedodd wrthynt twythau, ewch chwi hefyd i'r wynllan, ac fe dala fi chwi beth bynnag fydd yn dig. Ac eithant yno. Yna fe aeth allan eto, tua chanol dydd, a tua 3 o'r gloch y prynhawn, a gwneud fel o'r blaen. Tua 5 o'r gloch, aeth allan, a dod o hyd i eraill yn sefyll yno. Ac meddai wrthynt, pam rydych yn sefyll yma drwy'r dydd yn segur?
Am na chyflogodd neb ni, oedd ei hateb. Ewch wi hefyd i'r wynllan, meddai ef. Gyda'r nos, dyma berchen y wynllan yn dweud wrth ei oruchwyliwr, galw'r gweithwyr a thal eu cyflog iddynt, gan ddechrau gyda'r rhai diwetha a dibennu gyda'r cyntaf. Daeth y rhai a gyflogwyd tua 5 o'r gloch, a derbyniasant 1 darn arian yr un. A phan ddaeth y rhai a gyflogwyd gyntaf, tybiasant y caint fwy. Ond 1 darn arian yr un a gawsant hwythau hefyd. Ac wedi ei cael dechreuasant rwgnach yn erbyn y perchen ti, gan ddweud, dim ond 1 awr gweithiodd y rai diwethaf yma, ac gwneithos hwy'n gyfartal â ni, sydd wedi llyfurio drwy'r dydd yn y gres tanbaid. Ond atebodd y meistr, gyfaill, meddai wrth un ohonynt. Nid wyf yn gwneud cam a thi, ond nid am 1 darn arian y cytunais da mi. Cymer yr hyn sydd i ti a dros y maith. Rwy'n dewis rhoi i'r olaf yma fel i tithau. Ond nid yw'n gyfreithlon i mi wneud fel rwy'n dewis am heiddo fy hun? Neu, a'i cenfigen yw dy ymateb i'm heilioni. Felly bydd y rai olaf yn flaenaf a'r rhai blaenaf yn olaf. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Nawr blant, ni wedi siarad o'r blaen am y gair gras. Y gair gras yn golygu sut mae Duw yn caru ni bod ni ddim yn heiddi hynny. A bore yma, mae Iesu yn dweud dameg, yn dweud stori i helpu ni ddeall chydig bach o hynny. Mae nid pa mor galed ni'n gweithio sydd yn bwysig, na nid pa mor dda ni'n trial bod sy'n bwysig, ond gras. Bod Duw yn dewis caru ni. Nawr, ni'n mynd i feddwl am y ddameg, ond mae yna stori yn y Beibl sydd yn helpu ni ddeall hyn mewn ffordd gwych. Chi'n cofio pan oedd Iesu ar y groes? Nid fe oedd yr unig un oedd yn cael ei groeshoelio efo. Chi'n cofio? Oedd yna 2 berson arall y 2 ochr iddo fe ar y groes. Chi'n cofio hynny? Ac i ddechrau, oedd y 2 yna ar y groes, ar bwys Iesu, ond nhw'n gwneud hwyl ar ben Iesu. Ond na syli. Ond o'n nhw yn chwerthin ar ben Iesu. Ond yna, nath un ohono nhw newid yn do. Chi'n cofio? Dyma un o'r bobl yna ar y groes yn troi at Iesu ac yn dweud, Arglwydd, neu di'n gofio fi pan rwy ti yn dy deyrnas ti? A mae Iesu yn dweud wrth y dyn yna ar y groes, oedd ar fi'n marw, mae'n dweud, heddiw byddi gyda mi ym Mharadwys. Nawr, oedd y dyn yna ar y groes ar bwys Iesu, oedd e wedi bod yn berson drwg iawn. Mae'n rhaid bod wedi bod yn ddrwg iawn, achos dyna sut o'n nhw'n lladd pobl oedd wedi bod yn ddrwg iawn. A oedd e ddim efo amser i wneud unrhyw beth da. Oedd e ddim yn gallu bod yn berson da nawr, yn gallu newid. Oedd e ddim yn gallu gwneud unrhyw beth mwyn achub ei hun. Ond dyma fe'n gofyn i Iesu, Arglwydd cofia fi. A dyma Iesu yn dweud, iawn. Nawr mae'r stori yma, mae beth ddigwyddodd fyna, yn helpu ni i ddeall chydig bach o'r ddameg yma. Yn y ddameg, mae yna rai pobl sydd yn gweithio trwy'r dydd yn galed iawn, a maen nhw'n cael 1 darn arian. A wedyn mae yna rai pobl sydd just yn dod i weithio tipyn bach reit ar y diwedd, dyn nhw ddim efo amser i wneud lot fawr ar y fferm, ond maen nhw yn cael 1 darn arian hefyd. A be mae Iesu eisiau ni ddeall yw hyn. Os y'n ni'n credu ynddo fe, ysdim os beth sydd wedi digwydd cyn hynny, ysdim os beth i ni wedi wneud o'r blaen, i ni gyd, trwy ras, achos bod ni'n caru ni, bod ni ddim yn heiddiau, i ni gyd yn gallu cael ein hachub.
Dyma yw y newyddion gore yn y byd i gyd. Wel, ni'n mynd i ganu o'r atodiad efo'n gilydd. Ni'n mynd i ganu rhif 11. Emyn yma yn sôn am wynllan. Gwynllan sydd wedi rhoi ein gofal ni dros Gymru'n gwlad o dad yr chafwn gri. Y wynllan wen a roed i'n gofal ni. Ac yr ail bennill yn dyheu yn dydi o deia dydd pan fo a welon Duw yn chwythu eto dros ein herwau gwyl. A'r cryndir cras dan ras cawodydd nef. Yn erddi Crist yn ffrwythlon iddo ef. Wel, gadewch i ni sefyll i ganu dyn gilydd. Rwy'n i weddio dyn gilydd. Rwy'n i droi at yr arglwydd. O arglwydd yn Duw, wrth i ni droi at y ti yn awr. Rwy'n ni'n diolch mai Duw gras wyt ti. Fod ti yn Dduw cariad, a nid yn unig yn Dduw cariad, ond yn Dduw sydd wedi caru yr amheiddiannol. Wedi caru pobl fel ni. Arglwydd, mae'r gair yma. Gras, mae mor werthfawr i ni. Arglwydd. Yn gwybod bod llawer bellach falle ddim yn gyfarwydd ar gair. Ddim yn defnyddio'r gair yma. Ond arglwydd i ni sydd wedi profi dy ras di. O arglwydd, mae mor werthfawr. Ni'n gwybod o funud i funud, o awr i awr, o ddydd i ddydd, mae dim ond trwy ras i ni yma o gwbl. Dim ond trwy ras i ni yn byw. Dim ond trwy ras i ni yn gallu dod at y ti a cael dy nabod di. Arglwydd, ni'n diolch am hyn.
Ni'n diolch am yr cysur a'r gobaith mae hynny'n ei roi i ni, Arglwydd, wrth i ni edrych falle ar ein calonau ni, wrth i ni feddwl am ein bywydau ni, hyd yn oed yn yr dyddiau diwetha, Arglwydd. O, Arglwydd, pe bai ni yn gyfrifol am achub ein hunan, pe bai ni'n gorfod ennill dy gariad i, Arglwydd, byswn ni yn digaloni'n llwyr. Yn anobeithio, bysai ar ben arno ni, Arglwydd. Ond ni'n diolch na wneud felly mae hi. A felly, ein bod ni yn gallu dod ato ti bore yma. Ac Arglwydd, y gwybod yn neud i ein derbyn ni, Arglwydd. Yn wir, wyt ti wedi bod yn chwilio amdano ni, wedi bod yn ein ceisio ni, wedi bod yn galw arno ni i ddod ato ti. Arglwydd, ein balchder ni a'n hunan gyfiawnder ni sydd wedi cadw ni i ffwrdd. A mor aml, Arglwydd, yn ein rhwystro ni rhag ddibynnu arno ti fel y dylsa ni, ond ni'n diolch. Ni'n diolch pan ni'n troi ato ti, pan ni'n dod ato ti drwy ffydd yn yr Arglwydd Iesu Grist. Ti'n ein croesawu ni. Ac yn arllwys dy ras di arno ni, person dy fab di. O, Arglwydd, diolch am hyn. Diolch am hyn. Dad, ni'n diolch fod gennym ni neges mor wych i'w rannu, Arglwydd. Mor wahanol i'r hyn mae'r byd yn ei ddysgu. Bod rhaid i ni rhywsut wneud rhywbeth i achub yn hunan a bod yn gwerth ni yn dod ohono ni'n hunan o, Arglwydd. Na, ni'n diolch dy fod ti yn ein caru ni. Ac Arglwydd, ni'n gofyn i'n helpu ni i allu rannu'r neges yma gydag eraill. Pobl sydd falle dan rhyw bwys o euogrwydd yn ymwybodol o'i methiant. Neu pobl efallai sydd yn llawn ofn a phryder, Arglwydd. Ni'n gwybod fod cymaint o bobl sydd yn profi anxiety ac iselder a'r pethau hynny. A ni'n, Arglwydd, does dim syndod efo'r pwysau sy'n cael ei roi ar bobl. Na, hebddo ti, Arglwydd. Hebddo ti, does dim gobaith. Ond yno ti, Arglwydd, y mae bywyd a gyda thi y mae maddeuant. Arglwydd, ni'n diolch am y pethau hyn. Ni'n rhyfeddu arno ti, Arglwydd. Ni'n dyfawrygu di, Arglwydd. Ni'n dod yn waglaw, Arglwydd. Ni'n diolch am yr hanes yna, am y lleidr ar y groes. Allwn ni ddim dychmygu sefyllfa mwy triennus, mwy anobeithiol, rhywun heb ddim byd i'w gynnig. Ac eto, yr Arglwydd Iesu'n tosturio wrtho fe. A felly ni'n dod Arglwydd ato ti a ni'n cyflwyno'n hunan, yn cyflwyno'n eglwys ni, yn gweddio wneud yn helpu ni fod yn bobl llawn gras. Pobl sydd yn byw ac yn trin eraill yn raslon. A Dad, fel ni wedi canu, ni'n gweddio dros ein gwlad ni. Bydde di unwaith eto yn ymyrryd ac yn dy ras ti yn dod â phobl ata ti dy hun. Dad, clyw ein gweddi ni nawr. Ni'n parhau i weddio am pethau hynny sydd yn agos at ein calon ni ar y foment, pethau ni wedi gweddio amdano nhw yn y cwrdd gweddi ac yn ystod yr wythnos. Ni'n meddwl am
y sefyllfa yn honga ac arglwydd yn gweddio bydde di yn dal i fod ar waith fyna. Arglwydd o rheinion yn plith neu sydd yn sal, neu sy'n diofest, neu sydd arglwydd sydd mewn angen ar hyn o bryd. Bydd agos os gweli di fod yn dda. Da, derbyn ni nawr felly. Derbyn ni'n mawl ni am diolch ni gyd, ti yn unig sydd yn ei heiddi. Clywyn gweddi ni yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. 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 Ganwn ni o'r atodiad nesaf, ni'n mynd i gannu rhif 15. 15, dyledwr i ras y dwy fi. Am ras cyfamodol mae'n han. A gwisg dy gyfiawnder o'n cylch, nid ofna fydd o fod wrth flaen. Ac ymlaen, yn ei sefyll i gannu dyn gilydd. Wel, trowch dy fi i'r ddameg yma, Mathew pennod 20, ac adnodau 1 i 6. Ac fel o'n ni'n asgoffa, ni'n gynharach, ni'n edrych yn ffras ar ddamhegion sy'n dysgu rhywbeth i ni am y bywyd Cristnogol. Nes i gweld amhegion sydd yn sôn am ein ymateb ni i air Duw, yr ffordd i ni'n dod yn bobl i'r arglwydd. Nawr ni'n edrych ar ddamhegion sydd yn helpu ni ddeall. So mae'n edrych.
i fod yn ddisgybl i Iesu Grist? Pa fath o fywyd ddylsyn ni fod yn i fyw? Beth yw'r pethau ddylsyn fod yn wir amdano ni? Wythnos diwetha, wnaethon ni feddwl am weddi. Bod ni fod yn bobl gweddigar, bod ni i weddïo ddiflino. Rhywbeth ni fod i wneud mewn un ystyr oedd hynny. Wythnos yma, mae dyn ni rhywbeth bach yn wahanol, achos ni'n meddwl bore yma yn fwy am agwedd, ysbryd. Nid yn gymaint rhywbeth ni'n gwneud, ond rhywbeth ddylse fod yn rhan o bopeth ni'n gwneud. Rhywbeth ddylse fod yn sylfaen, yn dangos ei hun yn ein bywydau ni gyd. Gras. Gras. Fi wedi siarad yn barod yn yr Oedfa am ras, di roi rhyw esboniad bras iawn o beth yw e. Cariad. Cariad anheiddiannol Duw. A pan o'n i'n dewis yr ymynau ar gyfer bore yma, oedd gymaint o ddewis, gymaint o opsiynau, achos ni'n caru'r gair yma, gras. A falle bod chi'n meddwl eich hun, wel, ni'n gwybod hyn. Hyd yn oed yn yr damhegion eraill ni wedi gweld yn barod, mae gras wedi bod yn rhan o gymaint o'r damhegion hynny. Ac eto'r gwir yw, i ni angen dod nôl at hyn dro ar ôl tro. Mewn un ystyr, ni'n dod nôl at fe bob wythnos yn dyn ni. Gras Duw. Cariad anheiddiannol Duw at bobl fel chi a fi. Ni angen dod nôl at hyn mor gyson oherwydd mae e mor wahanol i'r neges ni'n ei glywed bob dydd. Mae mor wahanol i be mae'r byd yn ei gredu. Be mae'n ffrindiau ni, ein teuluoedd ni, ein cydweithwyr ni, unrhyw un sydd ddim yn nabod yr arglwydd y ffordd maen nhw yn byw i bywydau nhw. Y neges y byd yn gyffredinol yw no pain, no gain. Mae eisiau chi weithio, mae eisiau chi ymdrechu, mae eisiau chi lwyddo, mae eisiau chi ennill, mae eisiau chi heiddi pethau i chi'ch hunan. Dyna sydd yn mynd i wneud bywyd werth i fyw, dyna sy'n mynd i roi gwerth a phwrpas a hunaniaeth i chi. Pwy ydych chi? Be chi'n gwneud? Be sy'n wir amdano chi? Y pethau sydd gennych chi yn eich meddiant chi, eich llwyddiannau chi. Mae teyrnas nefoedd mor wahanol. Mae Iesu eisiau ddisgyblion yna i sylweddoli nid fel na i chi fod i fyw, nid fel na i chi fod i feddwl, nid fel na i chi fod i ymddwyn. Profiadol, pe bai chi'n edrych ar ddiwedd pennod 19. Mae Iesu wedi bod yn siarad gyda'r disgyblion ac mae Pedr wedi sôn am y ffaith bod nhw wedi gadael popeth mwyn dilyn Iesu, a mae Iesu'n gweud, wel, paid â phoeni am hynny, achos chi ddim yn ei fod ar eich colled, ond mae eisiau chi stopio meddwl yn y ffordd yna hyd yn oed. Ac ar ddiwedd y bennod, mae'n dweud wrthyn nhw, bydd llawer o rai blaenaf yn olaf, ac o'r rhai olaf yn flaenaf, ar ddiwedd y ddameg yn adnod 16, mae'n dweud yr un peth eto, bydd y rai olaf yn flaenaf a rhai blaenaf yn olaf. Mae Iesu fel pethau'n dweud, mae teyrnas nefoedd upside down. Mae ben i weired. Peidiwch disgwyl i deyrnas Dduw i fod fel y byd. Ac os ych chi'n rhan o'r deyrnas yna, peidiwch chi chwaith ag ymddwyn fel y byd. I chi yn bobl gras. Pobl gras. Nawr, 2 bwynt syml iawn sydd gen i ar ein cyfrynnu bore yma. A gaich annog chi efo'r damhegion, ond mae gyd i fynd nôl a myfyrio, dyma yw pwrpas y damhegion, yw mynd a myfyrio arnyn nhw, cnoi cil arnyn nhw. Ond 2 bwynt. Yn gyntaf, ni'n mynd i feddwl am iachawdwriaeth graslon yr arglwydd. Ac yna fyddwn ni'n meddwl am bobl
graslon yr arglwydd. Hynny yw, mae Duw yn achub ni trwy ei ras, mae'n ein trin ni mewn ffordd graslon, a felly yr unig canlyniad gallwn ni ddisgwyl yw bod ni yn bobl graslon. A gyda chi ni feddwl gyntaf am iachawdwriaeth graslon Duw. A falle bydd y rai ohonoch chi'n synnu me dyma yw'r pwynt cyntaf. Ro'ch chi'n dweud, wel, stop am munud. Achos, wel, edrychwch ar cynnwys y ddameg yma. Mae teyrnas newydd yn debyg i berchen tŷ aeth allan gyda'r bore bach i gyflogi gweithwyr i'w wyllan, newch chi ddweud. Hynny yw, dameg am weithwyr yw hyn. Dameg am bobl sydd yn gweithio am gyflog, pobl sydd yn gweithio am ei heiddiant. A felly, na gyfe iachawdwriaeth trwy weithredoedd sydd gyda ni fan hyn? Wel, oce, mae bwynt falle fyna, mae rhaid ni gofio fan hyn, mae dameg yw e. Dameg, a mewn dameg, i chi ddim o anghenraid angen cymryd popeth yn y dameg, chi jyst yn chwilio am y brif wers, beth yw'r prif syniad sydd yn dod drosodd. A chi methu osgoi yn y ddameg yma, mae'r brif syniad sydd yn dod drosodd yw gras. Gras a heilioni perchen y wyllan. Ni'n gweld hynny'n dod drosodd mewn nifer o ffyrdd. Gyntaf i gyd, mae'n dod drosodd yn y ffaith bod y perchenog yn mynd allan i chwilio. Teyrnas newydd yn debyg i berchen tŷ aeth allan gyda'r bore bach i gyflogi gweithwyr i'w wyllan. Mae yr un sydd efo'r tir yma i gyd, yr un sydd efo'r arian i gyd, mae mynd allan. Mae'n drawiadol, achos nes ymlaen yn yr hanes, ni'n clywed bod ganddo fe goruchwiliwr, hynny oedd ganddo fe weision, oedd ganddo fe weithwyr, ac eto mae yn mynd allan. A nid jyst yn mynd allan unwaith, ond yn mynd allan eto ac eto ac eto yn ystod y dydd. Ac yna, pan ti'n stopio ac yn meddwl am y peth, ydy mae yn cyflogi nhw, ac eto, mae hyd yn oed hynny yn beth mor hael i'w wneud. Mae'r un yma sydd â phopeth yn ei feddiant, mae'n rhannu. Mae'n mynd at y bobl yma yn y farchnad oedd heb tir i'w ffermio a heb arian i brynu bwyd, a mae'n rhoi iddyn nhw. Mae'n rhoi ystyr, mae'n rhoi pwrpas iddyn nhw. Ac yna, os oes unrhyw anheuaeth erbyn i ni gyrraedd y diwedd, be ni'n gweld yw, mae nid y gweithredoedd sydd yn bwysig o gwbl efe. Hynny yw, ydyn maen nhw yn gweithio, ac ydyn maen nhw yn derbyn, ond mewn ffordd, nid eu gwaith nhw yw beth sydd yn cyfri. Achos, erbyn y diwedd, ni'n gweld bod y rai sydd dim ond i dechrau gweithio reit ar y diwedd, pryd i cael cyfle i godi eu tools nhw lan, maen nhw yn derbyn union yr un peth. A rai sydd wedi bod yna trwy'r dydd. Wel, nid ei gweithredoedd nhw mewn ffordd sydd wedi ennill hyn iddyn nhw, ond heilioni y meistr. Beth yw'r wers? Beth yw'r pwynt mae Iesu yn ceisio ei gyfleu fan hyn? Wel, mae'n rhoi darlun i ni o deyrnas nefoedd. Mae'n rhoi darlun i ni, dwi'n dweud popeth, dameg yw e, ond mae'n rhoi darlun o iachawdwriaeth graslon Duw. Mae'n disgrifio mewn ffordd beth sydd yn digwydd pan mae pobl wahanol yn dod ac yn derbyn iachawdwriaeth. Mae'n dweud mae hynny'n gallu digwydd ar adegau gwahanol. Mae'n digwydd mewn ffyrdd ychydig yn wahanol, ond maen nhw'n derbyn beth? Yr un peth. Yr un peth. Ac wrth gwrs, pan chi'n darllen yr Beibl, pan chi'n edrych ar hanes, ni'n gweld hynny yn dangos ei hun mewn llawer o ffyrdd yn dyn. Chi'n meddwl gyntaf i gyd am brofiad yr Iddewon
o gymharu efo'r cenhedloedd eraill. Hynny yw, mae Duw yn dod at nhw yn gyntaf. Mae'n ei dewis nhw, mae'n datguddio ei hun iddyn nhw, mae'n gweithio'n raslon yn eu profiad nhw. Iddyn nhw mae Iesu y Meseia yn dod. Nhw sydd â'r cyfle cyntaf i ymateb ac i gredu ac i dderbyn bywyd trwy'r arglwydd Iesu Grist. Ond yna, mae newyddion dan lledu, mae'n mynd allan i'r cenhedloedd i gyd ac yn lledu ac yn cyrraedd un cenedl ar ôl y llall a maen nhw'n dod i gredu, wedyn mae yna mwy yn dod i gredu, ond sy'n os pa dref yn os e? Sdim od. Oce, mewn un ystyr oedd yn ei ddweud, yn freintiedig, a fod nhw yr holl breintiau ysbrydol yna. Ond yr un iachawdwriaeth yw. Os ych chi'n genedl fel ni, yma yng Nghymru sydd wedi bod ar efengil yn ein tir ni ers canrifoedd, neu os yw'r efengil heddiw yn cyrraedd rhyw grŵp o bobl, mewn rhyw jwngl neu ar ryw ynys sydd heb eto glywed, heb eto gael cyfle i ymateb, a maen nhw nawr yn credu. Yr un echawdwriaeth yw. Mae'r un peth yn wir ar lefel, os ni'n meddwl ar lefel fwy personol. Chi gael un person, cael ei magu mewn teulu Gristnogol, maen nhw'n clywed yr efengil yma, newyddion yma o ras, o'i plentyndod, a maen nhw'n credu yn blentyn. A nawr ydych chi rhywun arall sydd yn byw i bywyd nhw, falle heb glywed yr efengil o gwbl, neu'n clywed ac yn gwrtho fe am ddegawdau a degawdau ac yn byw mewn gwrthryfel pur yn erbyn yr arglwydd ac yn cyflawni pob math o bethau erchyll ac yna ar ei gwely angau yn cael ei hachub i fel y dyn yna ar y groes wrth ymyl yr arglwydd Iesu. Heb gyfle i newid, heb gyfle i ddangos diolchgarwch ac i gael i sancteiddio ac eto'r un. Yr un peth sy'n cael ei roi iddyn nhw. Dyma i chi iachawdwriaeth graslon Duw. Be sy'n wir am pob Cristion? Maen nhw'n derbyn yr un peth. Maen nhw'n derbyn yr un bywyd, yr un iachawdwriaeth, oherwydd maen nhw'n derbyn yr un Crist, yr arglwydd Iesu. Nawr mae yn wir i ddweud, falle bydd rhywun yn meddwl o hyn, wel, nag yw'r Beibl yn sôn mewn mannau bod yna wobr a gwobrwyon gwahanol yn cael ei rhoi i bobl yr arglwydd, a mae hynny'n wir. Hynny yw'r damau yma ddim yn dweud popeth. Mae yna awgrym fod ein gwasanaeth ni fel Cristnogion yn mynd i dderbyn graddau gwahanol o ogoniant yn nefoedd. A chymod be, mae'n anodd rili ddeall be mae hynny'n golygu. Pan byddwn ni yn y nefoedd, na ni weld be mae hynny'n golygu. Mae'n anodd deall achos be sy'n cael ei bwysleisio dro ar ôl tro yw mae'r un yw ein diwedd ni, yr un yw yn hyn sydd yn disgwyl amdano ni, sef yr arglwydd Iesu ei hun. Dyma i chi iachawdwriaeth graslon Duw. Meistr o wynffen. Yr un sydd â phopeth yn mynd ac yn chwilio ac yn galw. Mae'n dod ac mae'n cynnig rheswm a phwrpas ac ystyr i bobl a mae'n gwneud hynny hyd yn oed wrth i'r dydd ddirwyn i ben. Mae'n mynd at y rai yma sydd jyst i bod yn sefyll yna, segil yn y farchnad, neb eisiau nhw. A'r goll yn anobeithio. Heb arian y dydd. Heb ffordd i brynu bwyd i'w hunan. Mae'n dod at nhw a mae'n dweud, nai gymryd chi, dewch gyda fi. Dewch i bod yn rhan o fy mwynllan i, fy nheyrnas i. A na roi siar
siarad hafal, siarad cyfartal, gewch chi ran yn y cwbl sydd gen i ar eich cyfer chi. A mae'n cynnig hynny bore yma i ni. Falle bod chi wedi dilyn yr arglwydd estigawdau gwych, hyfryd. Falle bod chi wedi gwrthod yr arglwydd estigawdau a chi'n meddwl eich chi'n wel, os ydw i yn troi nawr, os ydw i yn credu nawr, be fydd e'n dweud? A fydd eisiau fi? O bydd. Bydd. Mae'n galw chi. Mae'n dweud wrth y rhain, o dal yn y farchan am 5 o'r gloch, mae'n dweud dewch. Dewch. A gewch chi'r un cyfran, gewch chi yr un gwaredw, gewch chi'r un maddeuant, yr un bywyd a phob Cristion arall. Mae hynna'n dod â ni at yr ail bwynt. Pobl graslon Duw. Pobl graslon Duw. Hei, wel, os yw popeth ni wedi i weld mor bethau yn wir, os yw'r arglwydd yn ein tri ni, nid yn ôl ein haeddiant ni, nid yn ôl ein ymdrech ni, ond yn ôl ei heilion ni, wel, pa fath o bobl ddylsyn ni felly fod? Wel, yr ateb amlwg, gobeithio, yw ddylsyn ni fod yn bobl graslon. Dylsyn ni fod yn ymwneud â phobl yn hael. Dylsyn ni fod yn ymwneud â phobl mewn ffordd trigarog a chariadus a chynnes. Dylsyn ni fod yn bobl felly. Ond mae'n y broblem, yn does? Y broblem, os ni'n onest, yw mor aml dyw hynny ddim yn wir amdano ni. Dyw gwneud hynny, byw allan y gras yma, dyw ddim yn dod yn rwydd i ni. A rhan o'r reswm dyw ddim yn dod yn rwydd yw achos mae e mor wahanol i'r neges ni'n ei glywed drwy'r dydd, bob dydd gan y byd. Fe gewch chi bobl, falle fydd yn darllen y ddameg yma. A'i ymateb nhw fydd, dyw hwnna ddim yn deg. Dyw ddim yn deg. Mae'n y bobl wneud ymateb i'r efengil, y neges Gristnogol, a dweud, dyw jyst ddim yn swnio'n iawn. Dyw ddim yn swnio yn deg. Wyt ti'n dweud wrtho fi, gall rhywun fyw i bywydau nhw, heb drio bod yn dda o gwbl, heb wneud dim byd i helpu eraill, trwy, gallen nhw ladd, gallen nhw gyflawni pob math o bethau ofnadwy, ond just bod nhw'n edifarhau ac yn credu yn Iesu ac yn gofyn am faddeuant cyn marw, fe gawn nhw bywyd trygwydd. Yr ateb yw ie. Dyna i ni yn ei ddysgu, dyna i ni yn ei gredu. Ni'n gweld rhyw elfen o hynny yn adnodau 6 a 7 yn dyn ni. Tua 5 o'r gloch aeth allan a dod o hyd i eraill yn sefyll yno. Meddai wrth yn pam rydych yn sefyll yma drwy'r dydd yn segur, am na chyflogodd neb ni, oedd ei hateb. Ewch wi hefyd i'r wynllan, meddai ef. Dyw ddim i'w weld yn deg. Bod rhain yn y funud olaf fel petai yn cael dod i'r wynllan a derbyn yr un faint a phawb arall, mae i'w weld yn sgandal. Ond y pwynt yw, dim ond trwy ras oedd y gweithwyr cyntaf wedi cael ei galw. Dim ond oherwydd gras a ffafr meistr y wynllan, nath y rai cyntaf gael ei galw, ac dim ond trwy ras mae'r lleill yn dod hefyd. Y broblem yw, ni ddim yn gweld ein sefyllfa ni yn iawn ydyn ni. I ni'n aml yn meddwl am ein hunan fel y rai sydd yn heiddi rhywbeth gan
Dduw. Os y'n ni'n ymateb i'r efengel a dweud, wel, dyw hwnna ddim yn deg. Pam ddylse rhywun fel yna dderbyn iachawdwriaeth, pam mae rhywun fel fi wedi trial yng ngorau i fyw mor dda. Y broblem yw bod ni ddim yn gweld yn hunan yn gywir. Ni ddim yn gweld, mae'r cwbl mae pob un yn ei heiddi. Yw barn achos Duw. Ac o'n i'n gweud gynnau, mae yna awgrym yn y Beibl fod yna wobrwyon gwahanol yn disgwyl pobl yr arglwydd. Mae yna awgrym ohoni. Mae'n awgrym hefyd fod yna gosbau gwahanol neu graddau gwahanol o gosb yn disgwyl y rai sydd yn gwrthod yr arglwydd. Ond y pwynt yw, beth i ni gyd yn ei heiddi yw hyn. Ni'n heiddi cael ein gwrthod gan yr arglwydd. Ni'n heiddi cael ein hanfon i ffwrdd oddi wrtho fe. Dim ond trwy ras mae unrhyw un yn cael ei hachub. Ond os chi ddim wedi deall hynny, os mae'ch ymateb chi i'r ddameg yma ac i'r efengel yw i ddweud dyw hwnna ddim yn deg, be mae hynny'n dangos yw bod chi ddim wedi deall gras. Ni'n clywed yn dyn yn y ddameg, mae'r rai sydd wedi bod yna'n gweithio o'r cychwyn, maen nhw'n ymateb trwy rwgnach adnod 10. Ond aeth y rai gyflygwyd gyntaf, tybiasant y caint fwy. Ond un darn arian yr un gawsant wythau hefyd. Ac wedi ei cael, dechrau sa'n rwgnach yn erbyn y perchen ti. Gan ddweud, dim ond 1 awr gweithiodd y rai diwetha yma. Gwneithos hwy yn gyfartal â ni, sydd wedi llyfurio drwy'r dydd yn y gres tanbaid. Be sy'n digwydd fan hyn? Wel, mae ysbryd y byd yn dangos ei hun. Yn dydy, nid ysbryd gras. Dyw'r gweithwyr yma ddim yn dangos ei hunan i fod yn bobl graslon. Na. Maen nhw'n tybio bod nhw'n mynd i gael mwy. Maen nhw'n meddwl fel y byd. Maen nhw'n disgwyl, wel ni wedi bod yma ers peth cyntaf bore yma. Mae'n rhaid bod ni yn mynd i dderbyn mwy. Oedd ddim reswm dyn nhw i ddisgwyl hynny. Oedd ddim awgrym o hynny. Oedd y meistr wedi dweud, os chi'n dod ato fi, fe gewch chi hyn. A maen nhw'n derbyn yr hyn roedd e wedi ei addo. Ond o'n nhw wedi cymryd yn ganiatol, na, mae'n rhaid fod y wynllan yma. Mae'n rhaid fod teyrnas Dduw yn gweithio fel mae'r byd yn gweithio. A dyw e ddim. Dyw e ddim. Adnod 14. Yr meistr yn dweud, cymer yr hyn sydd i ti a dos ymaith. Rwy'n dewis roi i'r olaf yma fel i tiffau. Onid yw'n gyfreithlon i mi wneud fel rwy'n dewis am heiddo fy hun? Neu a'i cenfigen yw dy ymateb i'm heilioni? Felly bydd yr rai olaf yn flaenaf, a rai blaenaf yn olaf. Hynny, mae'r meistr yn dweud, fi'n ymddwyn yn gywir fan hyn. Fi'n rhoi i chi beth sy'n gyfreithlon. A dyna fel mae'r arglwydd yn ein trin ni. Mae'n ein trin ni yn gyfiawn. Mae naill ai yn ymwneud â ni o'n ôl yn heiddiant ni, a beth i ni gyd yn ei heiddi yw cosb a barn Duw, neu, trwy ffydd, mae'n ymwneud â ni yn ôl cyfiawnder a heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Ond yn naill ffordd neu'r llall, mae'n ymddwyn yn gyfiawn. Mae'n gwneud yr hyn sydd yn gywir. Mae'n ein trin ni yn raslo. Gras yw'r cwbl. Nawr gai ofyn i chi, pa mor raslon ydyn ni fel pobl? Os chi'n Gristion, chi wedi credu yn iachawdwriaeth graslon Duw. Dyna mae'n ei olygu i ddod yn Gristion. I ddweud, dim ond trwy ras caf fynediad. Nawr ydyn ni yn byw
fel petai hynny'n wir. Ydyn ni'n byw fel pobl sydd wedi derbyn a phrofi gras, neu ydy'n ymddygiad ni am geiriau ni yn dangos bod ni heb ddeall gras? Os na adegau lle ni'n meddwl i'n hun am bod ni'n well nag eraill. Os na adegau lle ni'n troi'n trwyna ni lan at eraill a falle meddwl, wel, does dim gobaith iddyn nhw. Os na adegau lle ni'n meddwl, wel, fi'n heiddi i bethau da ddigwydd i fi. A pan dyw pethau da ddim yn digwydd i fi, mae Duw yn gwneud cam efo fi. Os na adegau lle mae pobl eraill falle yn dioddau, a ni'n meddwl yn hun, wel, mae'n rhaid bod nhw'n heiddi hynny. Mae'n rhaid mae rhyw bai ynddyn nhw yw hyn. Nid fel yna mae teyrnas Dduw yn gweithio, medda Iesu. Na, bydd rai olaf yn flaenaf, a rai blaenaf yn olaf. Stopiwch meddwl fel y byd. Stopiwch cymharu'ch hunan ag eraill. Stopiwch meddwl am beth i chi yn ei heiddi, a so mae hwnna'n cymharu gyda be mae rhywun arall yn ei heiddi, a ymddiriedwch yn unig yng ngras Duw. A byddwch yn bobl graslo. Er gogoniant yw enw fe. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr y myned yn gilydd, wrth i ni orffen. Ni'n mynd i ganu rhyw 286. 286. Gras. O'r fath beraidd sain, ni'n plist hyfrydlais yw. Na hwn i'r nedd berseinio beth ar ddeiar oll a glew. Gras rad a drefnodd ffordd i wared eog fyd. A gras a welir ym mhob ran o'r ddyfais hon i gyd ac ymlaen. Nw'n ni sefyll i ganu. Arglwydd ni'n diolch i ti felly unwaith eto am dy ras di. Bod ti ddim arglwydd yn trin dy bobl yn ôl ein heiddiant ni, ond arglwydd yn dy heilion ni. Ac yn dy gyfiawnder arglwydd ti yn rhoi cyfiawnder Crist i ni. Diolch am hyn, cadwa ni arglwydd rhag ymfalchio neu ymffrostio neu cadwa ni rhag unrhyw hunan ddibyniaeth o fath yn y byd. Gad ni weld mae gras yw'r cwbl o'r dechrau i'r diwedd. Gwna ni'n bobl graslon fel ti dy hun. A mynd bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen.